Miyang tabiri po kuding po ngasisto do magpikis channel na taram nuksari amadi ko no kurumjari loina na channel asina nahandagi hungna paring nai na sandoktu na laiba nangi yek kari no haibagi matang da thamjari ba tongan tongan ba yek sing asida lairiba yumnak sageising si kari kari no haibagi miyam da khangan bagi tangkak nai na sandoksari ba nong nong bagi yek amam paijaduna miyam da kudol tamjari ba tangkak asigi oina ngasi thamjari ba si khuman yek ni haibadi nangi yek kari no habisigi ahum soba tangkak to thamjari ba yek ni khuman yek hariba khuman yek asida kari kari yumnak sagai leibage habdo miyam da mapung fana mutang khangan jage iki channel bo adumak miyeng tabiu subscribe to video business subscribe to biu haibo wafam je thamjage loinana aina haijarak matam da kogi wahi wata da khara senbok semjin haibadi koina aina haigiba soiki ba yumnak maming singda haibe soiki ba kya ma lakpasai madugi damak miyeng tabiri singna isa isa na suntok pinaba amadi asoy badu ki damak ngak pinaba ki damak su miyam da ahan mak da nolok cha hoge hoji kudon tamjarage nangi yek kari no habisigi ahum suba episode ta thamjari ba yek khuman yek ta kari kari yumnak sagai sing leri bagi habadu kudon tamjage miyeng taminasi Aku pakai channel dan subscribe to you please miyeng tabiri basing khoi khodi mak bo amka sona ikok no khurumjari ngasi thamjari ba paring naina sandoktuna laiba nangi yekari no haibasigi ahum suba tangkakna adombo amka sana khurumjari ngasigi thamjari ba yek asi khuman yekta leiba karam ba yumnak sageising khuman yekta manung chanbage habado miyamda uhonjage ngasigi ahum suba tangka asida khuman yekta leiriba sing asi mapung oina ahanbada akangjam amakjam ayam afram ngakhoibam asai bahanbam ahaibam tenbam ahongbam ahongsangbam akwam ingudam inguibam inglaibam inglem inben insenbam kaburungbam kawam kanam kangjem kadam karaubam kangjam kolom kundaibam kumbam kumantem kulem korin sungbam kunhaibam haribising asi adumak leiriba ngasigi thamjariba khuman yek sida manung chanma ngakani makata namuk ikoina yengba yai ngangbam sabungbam sandam sangam mayum singkhom singkhubam singtham sungkham tajam taupam taumom taubam taibungjam taurambam taurem taipongjam tenthai nabam tokpam tonthram tonjam tongkhram tongmom thaudem thangam sabahanglem thingujam thingom thingbaijam thongam thongsam thongbam thongganam thoidingjam thaudem namram nabram ningthokapam nepram pankhaijam palpubam palujam palembam panujam pangkaijam pangkhaijam pangkhoijam panggoijam pangambam polengbam puyam puklambam pukrem phancham phanjem pharelpam maifam maifam maikuram maifuram maibam maimam maimom mairengbam mepram maitan maitan kesangbam mainam maifubam maifuam moijam mongjam mongbijam mongjam morengbam morengjam moilang lambam
Lamabam, Lukhom, Langlenhanbam, Langkhombam, Laikhuram, Laikhram, Laipukram, Laisram, Lankam, Lankham, Langam, Langdem, Langhaibam, Lantem, Lamabam, Likmabam, Limabam, Long Kumuksam, Loijayangbam, Laisram, Ningthokabam. Loinana Makhatana, Wangkom, Wangom, Wanglem, Lambam, Sakatpam, Sagapam, Santham, Sankham, Samuksam, Sankhom, Siatpam, Sentam, Sendam, Senam, Soram, Sokaijam, Sinam, Sankhom, Hanglem, Haubam, Haubizam, Harungbam, Henthakpam, Hekruzam, Hawaibam, Yanguyaibam, Yanglem, Yaitibam, Yaitingbam, Yanglebam, Yambem, Yentakpam, Yenthakpam, Jukadum, Yumkham, Yurenjam. Hariba, Leiba Yumnak Sing Asi, Mapung and Sigi, whom Suba Tankata Tamiba, Khuman Yek, Manung Chanba, Yumnak Saging Actani Havasi, Miam the Kambiro. Matangi, Marisuba Tankata Muk, Anova, Yek Mamuk Habadi, Angom Yeki, Miam the Kudul Tamjagani, Matamada Foggy Wenadi, Nasigi Tamjariba, Khuman Yek the Tamjakiba, Yumnak Sageising Shaina Panjabada. Kontok kolai kara haiba soikiba kya yaugi taragasu yeng tabiri bu khoi kiri manang akpi gani amadi adom gi apopo commenting koran ngajeri haiba wakam tu sundaraga digi channel na adom bu kaina labia thang jeri ngasi gi dam nadi sile